bien sa monnaie. Seigneur, à notre secours, que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et même pour l'offrande du soir. Que ma prière devant toi s'élève. Seigneur, je t'appelle, vite viens à moi, écoute mon appel quand je crie vers toi. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et même pour l'offrande du soir. Établis, Seigneur, une garde à ma bouche, et veille sur la porte de mes lèvres. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et aime-moi pour l'offrande du soir. Gloire soit au Père, et gloire au Saint-Esprit pour les siècles des siècles. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et aime pour l'offrande du soir. L'heure s'avance, fais-nous grâce, toi dont le jour n'a pas de fin. Reste avec nous quand tout s'efface, Dieu des lumières sans déclin. Tu sais toi-même où sont nos peines, porte au royaume. Demeure encore, tiens-nous déjà pour tes amis. Dieu qui sans cesse nous enfante, à toi ces derniers mots du jour, l'Esprit du Christ en nous les chante, il les confie à ton. Que Dieu te réponde au jour de détresse. Que Dieu te réponde au jour de détresse. Que le Seigneur te réponde au jour de détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te défende. Du sanctuaire qu'il t'envoie le secours, qu'il te soutienne des hauteurs de Sion. Il se rappelle toutes tes offrandes, ton holocauste qu'il trouve savoureux, qu'il te donne à la mesure de ton cœur, qu'il accomplisse tous tes projets. Nous acclamerons ta victoire en arborant le nom de notre Dieu.
le Seigneur accomplira toutes tes demandes. Maintenant, je le sais, le Seigneur donne la victoire à son Messie. Du sanctuaire des cieux, il lui répond par les exploits de sa main victorieuse. Aux uns les chars, aux autres les chevaux, à nous le nom de notre Dieu, le Seigneur. Eux, ils plient et s'effondrent, nous, debout, nous résistons. Seigneur, donne au roi la victoire, réponds-nous au jour de notre appel. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Que Dieu te réponde au jour de détresse. Dresse-toi, Seigneur, dans ta force, nous chanterons ta vaillance. Dresse-toi, Seigneur, dans ta force, nous chanterons ta vaillance. Seigneur, le roi se réjouit de ta force. Quelle allégresse lui donne ta victoire. Tu as répondu au désir de son cœur. Tu n'as pas rejeté le souhait de ses lèvres. Tu lui destines bénédictions et bienfaits. Tu mets sur sa tête une couronne d'or. La vie qu'il t'a demandée, tu la lui donnes. De longs jours, des années sans fin. Par ta victoire grandit son éclat, tu le revêts de splendeur et de gloire. Tu mets en lui ta bénédiction pour toujours, ta présence l'emplit de joie. Oui, le roi s'appuie sur le Seigneur. La grâce du Très-Haut le rend inébranlable. Dresse-toi, Seigneur, dans ta force. Nous fêterons, nous chanterons ta vaillance. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur.
à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dresse-toi, Seigneur, dans ta force, nous chanterons ta vaillance. Seigneur notre Dieu, de recevoir l'honneur, la gloire et la puissance. C'est toi qui créas l'univers, tu as voulu qu'il soit, il fut créé. Seigneur, de prendre le livre et d'en ouvrir les sceaux, car tu fus immolé, rachetant pour Dieu au prix de ton sang des hommes de toute tribu, langue, peuple et nation. Tu as fait de nous, pour notre Dieu, un royaume et des prêtres, et nous régnerons sur la terre. Il est digne, l'agneau immolé, de recevoir puissance et richesse, sagesse et force, honneur. De la première épître de saint Pierre. Je m'adresse à ceux qui exercent parmi vous la fonction d'ancien, car moi aussi, je fais partie des anciens. Je suis témoin de la passion du Christ et je communierai à la gloire qui va se révéler. Soyez les bergers du troupeau de Dieu, de Dieu qui vous est confié. Veillez sur lui. Non par contrainte, mais de bon cœur, comme Dieu le veut. Non par une misérable cupidité, mais par dévouement, sans commander en maître à ceux dont vous avez reçu la charge, mais en devenant les modèles du troupeau. Et, quand se manifestera le berger suprême, vous remporterez la couronne de gloire qui ne se flétrit pas.
Heureux le serviteur fidèle et vigilant que le maître a établi sous sa maison pour donner à chacun, en temps voulu, sa mesure de froment. Grand prêtre pris parmi les hommes pour intervenir en notre faveur et prions-le. Sauve ton peuple, bénis ton héritage. Sauve ton peuple, bénis ton héritage. Tu as donné à ton Église des pasteurs animés de l'esprit d'Évangile. Accorde à ton peuple la même connaissance et le même courage. Sauve ton peuple, bénis ton héritage. À la prière de Moïse et de tes saints pasteurs, tu as pardonné les péchés de ton peuple. À leur intercession, purifie l'Église aujourd'hui. Sauve ton peuple. Tu t'es choisi des saints parmi ton peuple et tu les as conduits par ton esprit. Donne ce même esprit à tous les pasteurs de ton Église. Sauve ton peuple, bénis ton héritage. Toi, l'unique richesse des saints, ne permets pas qu'aucun homme, sauvé par ton sang, demeure loin de toi. Toi qui donnes la vie au troupeau par la main de ses pasteurs,
ne permets pas qu'aucun défunt se perde. Tu t'es livré pour eux, sauve-les. Sauve ton peuple, bénis ton héritage. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Seigneur, qui ne cesse d'éveiller dans ton Église de nouveaux modèles de vertu, fais-nous suivre les exemples de saint Alphonse de Ligorie. Remplis-nous d'ardeur pour le salut de nos frères et nous obtiendrons, comme lui, le bonheur du ciel. Nous prions par Jésus le Christ, notre Seigneur, qui vit et qui règne pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.